De la manière que la formation M3I a été amenée, les principaux outils viennent à la base de ce que l'entreprise est. C'est toujours de garder à l'esprit ces éléments-là pour être capable d'évoluer dans le temps. Tu n'apprends pas tout en même temps, c'est sujet par sujet. Donc, c'est plus facile pour nous de le mettre en action. La formule de la formation M3I va ensuite ramener un nombre d'outils qui sont super utiles dans le quotidien. Je trouvais ça comme génial pour intégrer dans mon horaire et c'était pas trop lourd et pas trop chargé. C'est sûr que je recommanderais la formation parce que pour moi, ça a été un aspect très positif dans ma façon de voir les choses avec mes collègues puis avec les gens avec lesquels je travaille.